seorang kreator jenius, The Real Life Guy, membangun tank mini dari nol pakai mesin 100 CCC series yang mirip Honda Astrea. Rangkanya dibuat dari potongan besi las, semua dikerjakan sendiri dengan tangan, mulai dari sasis, sistem gerak, sampai ke bodi. Bagian rodanya mirip tank militer asli, dan bagian bodinya ternyata dari mainan anak-anak yang dimodifikasi. Hasilnya, tank ini bisa melibas semak dan hutan kecil dengan gaya brutal. Bukan sekadar project iseng, ini bukti bahwa dengan kreativitas dan kerja tangan, kamu bisa bikin apapun, bahkan tank. Kalau kalian punya mesin 100 cc, kira-kira kamu bakal bikin apa? Tulis di kolom komentar ide paling unik, bakal kita bahas di video selanjutnya.